Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunberry Tarot. Salam mesra dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat timeless dan fun reading, iaitu pencuri. Siapa? Si pencuri hatimu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia seseorang yang berjaya mencuri hati kamu. Seseorang yang pada awalnya hanya ingin bersuka-suka dengan kamu, tetapi seiring berjalannya waktu, hati si dia ini kemudiannya berjaya ditambat oleh kamu. Baiklah, kita akan teruskan ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dan kita cek dahulu energi si dia. Siapakah dia yang sudah berjaya mencuri hati kamu? Dan kita lihatkan energi dia saat ini. Siapakah dia? Seseorang yang sudah berjaya mencuri hati kamu. Oh, ada kad yang terbuka di sini ya. Mungkin kad-kad ini bercampur teman-teman. Tak mengapa, kita akan shuffle ya. Siapakah dia? Seseorang yang sudah berjaya mencuri hati kamu. Dan bagaimanakah energi si dia saat ini? Baik teman-teman, di sini ada garden teman-teman. Menunjukkan mungkin ya, ini adalah pertemuan sama ada secara langsung atau secara tidak sengaja dengan orang ini. Nah, dari gambar ataupun simbol di sini, entah mengapa teman-teman ya, saya merasakan seolah-olah ada hidden energy yang tersembunyi. Nah, di sini mungkin mengindikasikan beberapa di antara kamu ini adalah hubungan baru dengan seseorang yang kamu kenali melalui pertemuan secara langsung ataupun pertemuan yang tidak diduga. Seperti kamu tidak merancang ya pertemuan ini, tiba-tiba terjumpa dengan orang ini. Dan ini juga mengindikasikan beberapa di antara kamu, orang ini orang baru dalam hidup kamu. Nah, yang anehnya, saya juga menangkap ada energi orang baru yang cuba mencuri hati kamu tanpa kamu sedari. Nah, di sini teman-teman, kebanyakan ya di antara kamu di sini mungkin berdiri dengan orang yang dari social media, maybe online dating ya, long distance relationship, sama ada pernah bertemu atau tidak pernah bertemu, online dating, perhubungan di social media, atau beberapa di antara kamu bertemu dengan secara tidak sengaja dengan orang ini di tempat-tempat publik teman-teman ya. Sama ada ini sesuatu yang kamu rancang, mungkin kamu keluar bersama-sama dengan rakan-rakan kamu, ataupun sesuatu yang tidak kamu rancang dan kamu terjumpa dengan orang ini secara tidak sengaja di tempat-tempat awam teman-teman. Itu yang saya tarik di sini ya. Kamu cuba sesuaikan sama ada ini hubungan sebatas di social media, long distance relationship, hubungan jarak jauh, atau kamu bertemu dengan orang ini secara tidak sengaja di kawasan umum ataupun di tempat-tempat awam ya, mungkin di taman-taman rekreasi contohnya, di mall, di mana saja teman-teman ya, tempat yang mungkin kamu berjalan-jalan dengan kawan-kawan kamu, tiba-tiba secara tidak sengaja terjumpa dengan orang ini. Dan sepertinya ya, waktu kamu bertemu dengan si dia, atau mungkin ada pertemuan secara langsung baru-baru ini, saya merasakan orang ini sangat gembira ya bertemu dengan kamu. Dan entah kenapa dari tadi saya menangkap energi yang tersembunyi teman-teman. Seperti ada orang baru yang hadir dalam hidup kamu dan orang ini sedang cuba mencuri hati kamu tanpa kamu sedari. Nah, mungkin kamu begitu fokus dengan energi mantan, energi seseorang yang kamu cintai saat ini, dan kamu tidak begitu mempedulikan energi baru yang hadir ini. Saya merasakan orang ini sudah memerhatikan kamu dengan agak lama. Mungkin pada kamu dia orang baru, tetapi mungkin orang ini sudah lama mencari tahu akan diri kamu. Nah, ada energi seperti itu dan dia ingin mencuri hati kamu tanpa kamu ketahui. Nah, maka dari kad pertama ini teman-teman, boleh dikatakan
orang ini orang baru yang hadir di dalam hidup kamu, ataupun kamu boleh sesuaikannya sama ada ini energi seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini. Tetapi saya menangkap sedikit energi yang tersembunyi. Orang ini orang baru dan dia sedang cuba mencuri atau sekurang-kurangnya dalam sebuah proses untuk memenangkan hati kamu, mencuri hati kamu tanpa kamu sedari. Itu yang saya tangkap dari kad pertama ini ya. Dan kebanyakan di antara kamu ini adalah pertemuan yang tidak dirancang, pertemuan yang tidak diduga. Seperti itu ya, sesuatu yang kamu tidak menyangka akan bertemu dengan orang ini dan dia sudah memerhatikan kamu. Dan saya merasakan orang ini mempunyai perasaan yang sangat dalam, perasaan yang sangat besar untuk kamu di sini. Kita lihat lagi ya. Nah, teman-teman, perasaan yang masih berjalan sehinggalah sekarang. Dan ini tidak menutup kemungkinan mungkin orang ini sedang berlayar ya, sedang berada jarak jauh dari kamu. Mungkin pasangan kamu sendiri yang mungkin keberadaannya saat ini jauh dari kamu, ataupun ini energi seseorang yang sedang kamu fokuskan dan saat ini kamu merasakan walaupun hubungan ini berjalan, tetapi hubungan ini berjalan dengan secara sangat perlahan. Nah, itu energi pertama. Kamu merasakan hubungan ini sudah berjalan dengan amat perlahan. Energi kedua, long distance relationship, keberadaan yang jauh. Energi ketiga, kamu membiarkan ia mengalir sahaja. Tidak tahu ya, ke manakah bakal berlabuhnya kapal ini. Nah, saya juga merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang mungkin merupakan anak-anak kapal, mungkin bekerja ya di syarikat perkapalan begitu. Dan juga saya merasakan sebentar ya teman-teman ya. Maaf ya teman-teman, ada tetamu yang datang ke rumah tadi untuk mencari seseorang ya, mencari ahli keluarga saya yang lain. Okey teman-teman, berbalik kepada cerita kita tadi teman-teman ya. Di sini saya merasakan mungkin ya, kamu juga berdiri dengan seseorang yang bekerja di syarikat perkapalan, atau orang ini sering-seringan berlayar pergi. Pekerjaan yang memerlukan dia ini sentiasa untuk travelling. Nah, energi yang lain lagi teman-teman ya, saya merasakan orang ini sangat menyukai air. Mungkin ya berenang yang baik, mungkin tempat tinggalnya berdekatan dengan tempat yang laut seperti ini yang ada air ya, baik sebuah tasik, sungai ataupun sebuah laut seperti gambar di sini. Dan saya merasakan walaupun ya perhubungan ini begitu santai dan slow, orang ini memiliki perasaan yang besar. Seperti energi lain yang saya tangkap di sini ya teman-teman ya. Dari segi approach, cara dia menghampiri kamu itu adalah sangat perlahan, slow and steady. Dia tidak mahu tergesa-gesa kerana dia takut bakal kehilangan kamu. Maka orang yang ingin mencuri hati kamu saat ini akan menggunakan approach yang lebih berbeza. Approaching itu maksudnya cara dia menghampiri kamu itu adalah secara yang benar-benar slow tetapi sangat meyakinkan. Kerana dia memiliki perasaan yang sangat besar untuk kamu di sini ya. Orang ini sangat bahagia apabila nama kamu disebut, ataupun jika dia bertemu atau terlihat kamu ya, sama ada di media sosial, pertemuan secara langsung, dia merasakan sangat bahagia. Seolah-olah perhubungan ini sangat berbaloi untuk dijalankan. Nah, ini dari segi perasaan orang ini. Kita akan lihat dengan lebih detail ya. Siapakah dia? Pencuri ini. Pencuri ini siapa teman-teman? Si pencuri hatimu. Saya merasakan di tahap awal ya, dia mungkin santai, ingin bersuka-suka, tetapi seiring berjalannya waktu, kamu yang berjaya menambat hatinya. Nah, permainan yang dia mainkan ya, mungkin tahap awal dia mungkin ingin bersuka-suka kerana mempunyai ketertarikan yang luar biasa kepada kamu ya. The Rider, ya teman-teman, benar apa yang saya katakan tadi ya. The Rider ini menunjukkan seseorang yang jatuh cinta dengan cepat. Dia suka akan diri kamu, tetapi dia pada awalnya tidak ingin melihatkan hubungan ini kepada hubungan yang benar-benar serius, kepada hubungan yang jangka panjang. Orang ini datang dan pergi, tidak memberikan kepastian, tetapi sering-seringan flirting dengan kamu. Nah, mengapakah dia flirting? Kerana memiliki perasaan yang besar kepada kamu. Dia sangat slow and steady, tetapi kerap datang dan pergi. Nah, sebelum kad ketiga ini dibuka, yang menunjukkan seseorang yang mungkin ya tidak cenderung untuk mengambil langkah jangka panjang terhadap hubungan ini. Saya sudah menangkap energi ini tadi ya. Seseorang yang cuba menarik perhatian kamu, mencuri hati kamu sebatas hiburan, bersuka-suka, mungkin suka saling suka,
Tetapi seiring berjalannya waktu, dia tidak menyangka ya yang dia akan jatuh cinta kerana kamu berjaya menambat hatinya. Kita kepoin sedikit lagi ya. Energi C dia, pencuri siapa? Pencuri hatimu. Wow, kamu lihat teman-teman ya. Walaupun hubungan ini agak perlahan, mungkin juga saat ini sedang jedah dan kamu berada di persimpangan. Sama ada untuk pergi meninggalkan atau meneruskan kerana kamu mempunyai perasaan yang kukuh seperti mana dimiliki oleh orang ini. Dia mempunyai perasaan yang sangat kukuh kepada kamu. Nah, mungkin dia jenis yang suka flirting contohnya. Akan pergi ke lawan jenis yang lain, dating dengan orang lain. Tetapi perasaannya begitu disimpan ya dengan baik. Hatinya sudah berlabuh di hati kamu. Seperti dia menyimpan hati ini dengan kamu itu tetap. Tetapi cuba flirting dengan orang lain. Kerana bersebelahan dengan rider menunjukkan ketidaktentuan. Maka orang ini mungkin ya akan membuka peluang lain, berkenalan dengan orang lain, tetapi hatinya sudah berlabuh di hati kamu. Saya merasakan dia sendiri tidak menyedari ya. Ketika dia berjaya mencuri hati kamu, apa yang terjadi adalah kamu berjaya menambat hati si dia. Nah, ini adalah sesuatu yang mungkin belum disedari dengan penuhnya oleh orang ini, si pencuri hati kamu. Itu yang saya tangkap di sini teman-teman ya. Tidak mengapa, kita lihat dengan lebih jauh. Beberapa di antara kamu di sini mungkin sedang mendiamkan orang ini atau orang ini sedang mendiamkan kamu. Kondisi hubungan yang tidak bergerak. Nah, sudahlah ada kapal layar ya yang berlayar dengan begitu perlahan. Nah, di sini mungkin ada yang sedang jedah. Kita lihat lagi ya. Kamu berdiri dengan seseorang yang mengutamakan penghasilan teman-teman. Dia asyik memikirkan keuangan. Sama ada dibantu oleh kamu atau mencari penghasilannya sendiri. Orang ini mempunyai cita-cita yang amat tinggi. Tetapi sepertinya walaupun mencapai usia yang sudah agak dewasa, lewat 40-an, 50-an, 60-an, ada cita-cita yang belum tercapai. Ini membuatkan dia terus-terusan datang dan pergi dalam hidup kamu tetapi lebih memfokuskan kepada sebuah penghasilan. Nah, demi mencapai penghasilan ini, dia sanggup memberhentikan ya, jedahkan hubungan kamu dan dia. Seperti ingin put a pause on it. Hubungan yang sedang pause. Dia lebih memfokuskan kepada penghasilan. Nah, saya juga menarik energi beberapa di antara kamu disebabkan oleh ketidaktentuan dari si dia ini. Kamu juga bertindak seperti memfokuskan kepada penghasilan uang. Nah, apatah lagi teman-teman, kini kita di bulan sudah dihabis ya, sudah di penghujung Januari, sudah memasuki Februari ya saat ini, dan sudah ya memasuki Februari 2023. Maka sudah pasti ya, kamu dan dia ingin melihatkan kepada sebuah pencerahan ekonomi yang lebih baik di dalam kondisi kehidupan masing-masing ya, kerana kita sudah melalui sebuah fase ya pandemik yang saya merasakan banyak yang terkesan ya oleh pandemik ini. Maka memfokuskan ya kepada sebuah mata pencarian. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang menggunakan hobi-hobi yang boleh membuahkan hasil, dan orang ini sepertinya menyimpan perasaan dia buat kamu walaupun hubungan ini sedang pause. Itu yang saya rasakan. Nah, teman-teman, menyebutkan menyimpan hati untuk kamu di sini ya, keluar kad ini the heart. Saya merasakan orang ini sangat bersebelahan dengan catfish ini ya. Dia merasakan sangat beruntung dia dapat memiliki hati kamu. Nah, pada awalnya cuba mencuri perhatian, cuba mencuri hati kamu, dan seiring berjalannya waktu dia tidak menyedari ya yang hatinya sudah ditambat oleh kamu. Nah, apabila menyedari, suka sama suka, dia berjaya memiliki hati kamu, kamu berjaya memiliki hati dia. Saya merasakan orang ini cemburu jika saat ini kamu tidak begitu memberikan perhatian penuh kepada dirinya, dan mungkin ya kamu lebih memberikan perhatian kepada kawan-kawannya contohnya ya. Mungkin kamu dan dia saling mengenali kelompok rakan masing-masing, membuatkan kamu mungkin tidak begitu memfokuskan si dia. Kerana tidak ada ketentuan ya dari orang ini yang datang dan pergi, mungkin kamu lebih memberikan perhatian kepada rakan-rakannya. Ini membuatkan dia merasakan cemburu kerana dia masih menyimpan hati terhadap diri kamu. Orang ini sangat posesif. Ada sisi keanak-anakan dari si dia, datang dan pergi dalam hidup kamu,
dan dia seperti dia boleh memfokuskan kepada kerjaya. Tetapi apabila kamu yang memfokuskan kepada kerjaya, dia akan ngambek, merasakan sensitif, terasa. Mengapa kamu tidak mengendahkannya? Nah, jikalau dia sibuk boleh teman-teman. Jikalau kamu sibuk, kamu ni ke mana? Kemanakah perhatian yang kamu berikan selama ini? Dia akan memikirkan itu. Takut kalah orang ini ya. Gengsinya luar biasa. Kita akan buka satu kad lagi teman-teman untuk menangkap energi dia dengan lebih tepat lagi. Teman-teman, tidak semua kad di sini akan resonate dengan kamu. Ambil mana yang resonate sahaja. Jika tidak berkenaan, jangan cuba cocok-cocokkan, jangan cuba sesuaikan, jangan cuba paksakan energi ini jika tidak ada yang berkaitan dengan energi kamu. Itu saranan saya ya. Kita santai sahaja. The House. Teman-teman, orang ini sama ada pernah tinggal serumah dengan kamu, ataupun orang ini mungkin ya, jikalau dia energi orang baru, dia merasakan begitu stabil dari segi perasaan dengan kamu. Nah, jikalau ini energi mantan, mungkin ada beberapa yang pernah tinggal berkongsi ya, serumah dengan kamu di sini. Orang ini mementingkan kamu, mementingkan keluarga, mementingkan privacy, dan sangat mementingkan ikatan keluarga. Sama ada keluarga kamu, keluarga dia, itu yang dia fokuskan. Ada rasa cinta, prioritasi yang diberikan kepada keluarga kamu, keluarga dia, ataupun kepada ikatan sebuah keluarga, begitu ya. Kerana dia merasakan keluarga itu penting, ikatan keluarga itu penting. Nah, dari segi perasaan sangat nyaman, memiliki rasa privacy. Ada rasa seperti privacy itu apa teman-teman ya? Seolah-olah memiliki perasaan bersama dengan kamu ini yang tidak diganggu oleh orang lain. Kenyamanan yang luar biasa. Nah, teman-teman, di sini ada 7 kad yang sudah dibuka. Kamu cuba rasakan yang mana dapat kamu kaitkan. If you could relate with one of these card, kita teruskan ya. Jika kamu merasakan tidak ada kad yang resonate dengan energi kamu, saranan saya teman-teman, jangan paksakan. Baik teman-teman, di sini ada The Whip. Wow, sepertinya orang ini sangat tertarik dengan kamu ya. Benar-benar tertarik. Ada ketertarikan chemistry yang kuat dengan kamu, tetapi apa yang ditawarkan oleh orang ini sepertinya banyak salah faham ya. Banyak salah faham yang tidak penting sekalipun teman-teman. Tetapi apabila berlakunya salah faham ini membuatkan kamu dengan dia merasakan seperti salah untuk mentafsirkan ya. Mungkin kamu salah faham terhadap dia, dia salah faham terhadap kamu, padahal sebenarnya tidak ada salah faham itu. Nah, cenderung seperti itu, dan saya merasakan hubungan ini seperti sering on off. Sering ada masalah kecil-kecilan yang membuatkan kamu dengan dia mungkin ya, hubungan yang terjedah ini disebabkan oleh salah faham itu. Tetapi yang pasti, daripada kartu ataupun kad whip ini ya, menunjukkan dengan jelas orang ini sangat tertarik dengan kamu. Benar-benar tertarik dengan kamu, tetapi apa yang ditawarkan adalah sesuatu yang sering kali berulang. Nah, ini membuatkan kamu merasakan lelah. Tidak pasti sama ada kamu harus teruskan hubungan kamu dengan orang ini. Baik teman-teman, kita lihatkan sedikit lagi. Saya merasakan kita perlu melihat dengan lebih dalam ya, ciri-ciri orang ini, seseorang yang mencuri hati kamu. Kita lihatkan lagi sedikit daripada ciri-ciri orang ini, khususnya daripada karakteristik si dia. Kita cuba lihatkan ya, dengan lebih terperinci lagi, karakteristik orang ini, seseorang yang berjaya mencuri hati kamu. Renewal of peace. Teman-teman, energi yang sangat kuat tertarik di sini ya. Seseorang yang ingin berdamai dengan kamu ataupun sekurang-kurangnya menginginkan hubungan yang harmonis. Tidak mahu ya ada persengketaan di antara kamu dengan dia, ingin memperbaiki segala salah faham yang wujud, dan sepertinya ke depan nanti orang ini ingin berdamai dengan kamu. Dia ingin sekurang-kurangnya mengekalkan hubungan yang harmonis dengan kamu ya. Open your heart. Dia merasakan teman-teman ya, kamu berjaya membuka hatinya yang selama ini tertutup. Dia hanya ingin bersuka-suka, ingin mencari perhatian, mencuri perhatian, mencuri hati kamu. Tetapi sebenarnya kamu berdiri dengan seorang yang tertutup dan kamu berjaya membuka hatinya. Nah, ini sebenarnya ya membuatkan dia kaget. Padahal di tahap awal dia bermain-main saja. Seseorang rider yang datang dan pergi dan tidak melihatkan kepada sebuah
hubungan jangka panjang. Nah, kemudiannya ada jangkar ya. Dia tidak sedar, kaget secara tiba-tiba kamu berjaya menambat hati si dia. Dia menjadi orang yang tertutup mungkin ya, disebabkan oleh pengalaman percintaan sebelum ini yang banyak mengecewakan. Tetapi kamu berjaya membuatkan orang ini kembali terbuka. Show your support, teman-teman. Di sini saya merasakan orang ini juga turut mendukung kamu seperti mana kamu mendukung si dia. Bukan saja dia seorang yang tertutup, seorang yang sederhana, berjiwa damai, tetapi saya merasakan orang ini orang yang akan support kamu. Cuma seperti dia tidak begitu memainkan peranan itu di sini kerana kamu yang sering-seringan mendukung si dia. Tetapi jika diberikan celah, diberikan sebuah opportunity ya, peluang, dia akan support. Dia akan mendukung apa pun yang ingin kamu lakukan. Sepertinya dia tetap akan mencintai kamu jika kamu contohnya ya berkata saya mungkin akan keluar kota untuk bekerja demi mengejar sebuah kerjaya. Dia tetap akan mendukung itu. Asalkan kamu dengan dia saling berhubungan. Begitu teman-teman ya. Nah, di sini ada pause. Energi yang sudah saya tarik tadi ya. Pause menunjukkan energi yang sudah terhenti. Maksudnya sama ada kamu mendiamkan dia atau dia memblokir kamu, tidak berkomunikasi. Komunikasi yang semakin hari semakin dingin, semakin berkurangan, ataupun travelling ini ya, keberadaan yang jauh ini menyukarkan kamu untuk sering-seringan berkomunikasi dengan si dia. Saya merasakan kamu dengan dia kini menarik diri, pause sejenak untuk merenungkan hubungan ini dengan lebih dalam. Kedinginan dalam sebuah hubungan seperti itu teman-teman ya. Orang ini saya merasakan define masculine teman-teman. Nah, jika kamu berdiri dengan seorang wanita ataupun kamu seorang lelaki yang menonton ya, orang ini ada sisi tomboynya, ada sisi define masculine-nya. Tidak kiralah ya sama ada dia seorang wanita atau lelaki yang sedang kita bincangkan. Define masculine, seorang yang sangat dominan dalam sebuah hubungan, dan kamu sering seperti terpaksa mematuhi ya ataupun mengikuti cara si dia. Orang ini bertindak seperti tegas dan dia ada ketetapan caranya yang sendiri dan agak sukar ya untuk dia mengikuti cara kamu. Selalunya kamu yang harus give in, mengikuti rentak si dia. Walaupun agak sukar kerana mungkin kamu sangat mencintai orang ini, maka banyak pengorbanan dari pihak kamu. Kita akan lihat lagi ya karakteristik orang ini teman-teman. Ciri-cirinya, ideal course of action. Nah, teman-teman di sini ya, jika dia merasakan sesuatu itu tidak penting, mungkin penting bagi kamu, kamu perlukan dia beraksi kerana ini benar-benar penting pada kamu. Orang ini bakal mengecewakan kamu. Dia hanya akan beraksi jikalau dari sudut pandang dia aksi itu berbaloi. Penting. Apakah perlu untuk dia beraksi? Kalau tidak, dia mager teman-teman, tidak mau bergerak. Nah, walaupun di sini bagi kamu penting untuk dia beraksi. Contoh yang paling mudah, mungkin hari ini kamu benar-benar menginginkan sebuah pertemuan dengan si dia. Untuk kamu yang pernah bertemu ya, atau sering-seringan bertemu, kamu sedang planning untuk bertemu dengan dia di tempat ini. Last minute teman-teman, dia mungkin akan texting kamu meminta maaf tidak dapat hadir. Contoh, ini contoh yang paling mudah. Kerana bagi dia ini boleh dijadualkan kemudiannya. Nah, kamu sedar betul boleh dijadualkan nanti. Tetapi kamu ada keinginan yang tertentu pada hari itu. Mungkin ada sesuatu yang ingin kamu utarakan, yang ingin kamu tunjukkan. Nah, mungkin kamu merasakan jika dijadualkan di lain hari, kamu tidak dapat melakukan ini. Nah, ini tidak dilihat oleh orang ini. Dia hanya melihat dari sudut pandang dia. The ideal course of action menunjukkan jika merasakan ya aksi itu tidak penting, dia tidak akan memberikan kepada kamu. Nah, ini sering-seringan menimbulkan salah faham seperti cut the whip tadi. Ini mengecewakan kamu. Memang benar boleh dijadualkan ya pertemuan ini, perbincangan ini di lain hari. Tetapi orang ini tidak memandang kepada mood kamu hari itu. Nah, apatah lagi jika kita sedang membincangkan seorang lelaki. Kamu wanita yang menonton. Selalunya pihak lelaki tidak ada ya kepekaan seperti itu. Seperti seorang wanita. Nah, ini secara alami. Nah, orang ini tidak akan beraksi jika dia merasakan tidak penting dijadualkan, boleh dilakukan di lain hari. Kadang-kadang membuatkan kamu benar-benar hampa, benar-benar kecewa.
Apatah lagi ya, mungkin beberapa di antara kamu sudah mendandankan rambut, mengenakan dress yang cantik. Mungkin hari itu hari special, kamu benar-benar in a good mood untuk bertemu ya. Mungkin untuk audio call dan dia tidak dapat hadir. Dia tidak akan beraksi mengikut rentak kamu. Dia hanya akan beraksi mengikut kesesuaian dirinya. Nah, ini yang saya katakan tadi, energy defined masculine. Jika kamu adalah seorang cowok yang menonton, mungkin wanita ini ada sedikit tomboy ya. Ada sisi tomboy daripada karakteristik si dia. Breakthrough. Teman-teman, walaupun apa dia merasakan ya, rasa cinta ini bersama dengan kamu, pertemuan ini dengan kamu adalah satu breakthrough, sesuatu yang amazing teman-teman, sesuatu yang tidak diduga. Seperti saya sebutkan dari awal tadi ya, pertemuan yang tidak dijangka. Dan apabila dapat memiliki hati kamu, ini adalah satu breakthrough bagi dia, pencapaian yang begitu indah. Nah, di sini saya sedikit penasaran ke tema readingan hari ini. Pencuri, siapa si pencuri hatimu? Teman-teman, saya penasaran teman-teman, apakah yang mendorong si dia? Pernah tak kamu terfikir, mengapakah seseorang itu begitu berminat ya, begitu tertarik dengan diri kamu? Apakah yang mendorong orang ini untuk melakukan segala usaha, mencuri perhatian kamu dan kemudiannya mencuri hati kamu? Nah, pasti ada dorongan-dorongan yang tertentu yang membuatkan dia berusaha ke arah itu. Dan kita cuba lihatkan, apakah yang mendorong si dia untuk mencuri hati kamu di sini? Pasti ada sesuatu ya, walaupun orang ini the rider, datang dan pergi dengan cepat. Tetapi apa yang membuatkan dia begitu tertarik sehingga ingin mencuri perhatian, dan bukan setakat mencuri perhatian kamu, memiliki perasaan yang begitu besar ya buat kamu di sini, dan seperti terdorong untuk mencuri hati kamu. Kita lihatkan, apakah yang mendorong si dia ini? Wow, teman-teman, beberapa di antara kamu, sama ada kamu seorang wanita atau lelaki yang menonton, ada sisi feminine, kelembutan dari kamu. Mungkin jika kamu seorang lelaki yang menonton, cara kamu bersuara lembut ya, sangat menyerap di hati apabila mendengar suara kamu. Dan mungkin ya, jika ini cinta yang bersegi-segi, mungkin orang ini tidak dapat ya perhatian yang lembut ini dari pasangannya. Contoh teman-teman, jika di sini ada cinta yang bersegi-segi. Nah, di sini teman-teman kita berbincang secara general, dia tertarik akan cara kamu. Nah, kelembutan ini menunjukkan beberapa di antara kamu di sini ya. Mungkin untuk kamu para wanita ya, saya merasakan kamu sudah agak berusia. Tetapi ya, kamu ada sisi kelembutan yang fantastik yang membuatkan dia jatuh cinta, jatuh hati. Mungkin jika dia melihatkan kepada cewek lain yang jauh lebih muda, tidak ada sisi feminin ini. Nah, ini membuatkan kamu stand out ya, kelihatan berbeza dari wanita-wanita yang jauh lebih muda. Ini saya berikan contoh. Kamu terbalikkan jika kamu adalah lelaki yang menonton ataupun wanita yang menonton. Kamu sesuaikan ya teman-teman, sisi kelembutan. Nah, kelembutan ini sepertinya setiap hari memanggil-manggil. Kedengaran lucu ya teman-teman, tetapi ini yang sesuatu yang tidak kamu sangka. Kelembutan kamu benar-benar membuatkan energi masculine ini jatuh cinta. Nah, kenapa saya sebutkan energi masculine? Teman-teman, seseorang yang mempunyai defined masculine, selalunya out of 100% is 100% teman-teman, akan jatuh cinta, akan tertarik dengan seseorang yang divine feminine. Kamu di sini ada kelembutan yang luar biasa. Mungkin cara pergerakan, cara tutur bicara, cara kamu memandang, cara kamu melakukan kerja, apapun itu ya, body language. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini merupakan wanita yang sudah agak berusia. Nah, jika dibandingkan dengan wanita yang lebih muda dari kamu, dia tetap merasakan kamu ini wow, sangat berbeza. Ini mendorong dia setiap hari ya, kelembutan kamu ini memanggil-manggil si dia ini, sehingga dia tidak dapat menahan dirinya. Cuba mencuri perhatian kamu, cuba mencuri hati kamu, dan seiring berjalannya waktu, hati si dia yang dicuri oleh kamu. Kamu berjaya menambat hati si dia ini melalui kelembutan kamu. Nah, teman-teman, kita lihat dengan lebih jauh sedikit. Saya tidak akan terburu-buru di dalam pembacaan hari ini, maka teman-teman, saya memohon agar kamu bersabar sedikit ya. Baik teman-teman, nah lucu teman-teman, dia merasakan kamu ini humoris. Ada sisi kelucuan di diri kamu. Mungkin apabila kamu dengan dia berbual ya, bersembang, mungkin mendekati satu sama lain, kamu dengan dia sering-seringan
gurau canda. Nah, nothing is more great than a good sense of humor, ya. Tidak apa yang jauh lebih menarik daripada seseorang yang humoris. Mempunyai humoris ini, teman-teman, ya, memberikan kita sebuah kelegaan terhadap hari-hari kita yang begitu stressful, hari-hari kita yang penat bekerja, begitu tertekan. Dan apabila ada gurau canda di antara kamu dengan dia, mungkin kamu di sini pandai mengusik, ada sisi kenakalan, suka mengusik si dia. Ini membuatkan hati orang ini kembali terusik, padahal dia yang cuba mencuri hati kamu. Nah, apabila kamu bersifat lucu, kamu berjaya mengusik hati si dia. Begitu, teman-teman, ya. Dia merasakan ada kelucuan, ya, humoris dari diri kamu. Baik hati, wow. Tidak ada yang lebih besar dari ini, ya. Seseorang yang baik hati seperti kamu sudah pasti dapat menarik hati siapa saja, walaupun seorang putera raja. Orang yang baik hati seperti kamu, teman-teman, banyak memberikan perhatian, banyak memberikan semangat, lucu, ada sisi kelembutan. Apalagi yang dia inginkan? Dia melihatkan kamu begitu berbeza dengan cowok-cowok, dengan cewek-cewek yang lain yang banyak menggunakan uang dia. Contohnya, dengan kamu tidak mengambil kesempatan ke arah itu, kerana kamu mungkin seorang career woman, career minded guys, dan kamu seperti gentlewoman, gentle lady, gentleman. Kamu menggunakan uang sendiri, dan kamu tidak kisah, ya, jika mungkin kamu perlu membayar untuk dia. Nah, dia mungkin testing kamu di sini dan merasakan kamu ada sisi dermawan. Kamu lucu, kamu lembut, kamu baik hati. Nah, apa yang ingin diinginkan lagi? Apa yang dicarikan lagi? Kamu package yang lengkap bagi si dia. Nah, ini dengan secara kuat, ya, mendorong si dia ini untuk cuba mencuri hati kamu. Kita lihat lagi, teman-teman, ya. Rendah diri. Nah, ini sama dengan kad yang di sebelah, teman-teman. Kamu rendah hati, baik hati, sangat rendah diri orangnya. Mungkin beberapa di antara kamu di sini yang menonton, saya merasakan mungkin, ya, dari keluarga orang berada, orang kaya, yang mapan, atau kamu berdiri dengan seorang yang mapan. Di sini dia merasakan ada sisi rendah diri, humble. You're very humble. Kamu tidak melihatkan, ya, perbezaan dari segi status keuangan, tapi kamu tetap, ya, walaupun kamu seorang yang famous, mungkin kamu seorang selebriti, kamu tetap humble. Mungkin kamu dikenali oleh ramai orang, mungkin mempunyai pekerjaan yang begitu glamour contohnya, tapi kamu tetap seorang yang benar-benar rendah diri. Ini membuatkan dia begitu nyaman, ya. Hati bersebelahan dengan rumah menunjukkan kenyamanan, kestabilan yang kamu wujudkan dengan orang ini. Tidak mementingkan diri. Kamu sering-seringan mendahulukan dia. Walaupun kamu ada fokus utama kepada diri kamu, tapi kamu sering-seringan mementingkan orang lain, mendahulukan orang lain. Kamu tidak akan mementingkan diri kamu. Nah, ini membuatkan sebenarnya, jikalau kamu berdiri dengan seorang ini yang mementingkan diri, dah dia akan terasa kerana perbezaan yang ketara di antara dia dengan kamu. Kamu tidak mementingkan diri, lebih mementingkan, ya, orang lain, mendahulukan orang lain. Nah, kejujuran. Di sini saya merasakan kamu tulus mencintai orang ini, dan ada sisi seperti mungkin, ya, beberapa di antara kamu yang bersifat sangat daring, a very gentle lady or gentleman, yang jikalau kamu jatuh cinta dengan orang ini, kamu tidak akan cuba berdolak dalih. Kamu akan mengutarakan seperti tanpa merasa takut di reject. Kamu tetap akan memberitahu dia yang kamu sebenarnya sudah jatuh hati. Jujur, kamu confess. Ada pengesahan daripada perasaan kamu yang kamu akui dengan orang ini. Dia melihatkan kamu, wow, begitu berani, ya, mengutarakan perasaan dengan begitu jujur. Nah, jika dia pulang ke rumah, dia akan memikirkan ini. Apatah lagi jika kamu di pihak wanita. Wow, kamu begitu jujur mengutarakan perasaan kamu kepada dia. Kamu tidak membohongi diri kamu. Kamu tidak cuba memilih untuk berbohong dengan orang ini, dan kamu utarakan sejujurnya. Toleransi. Teman-teman, ini kad bonus yang saya buka, ya. Saya merasakan orang ini merasakan kamu banyak, ya, bertahan dengan sikap dia. Dia mungkin seorang yang sangat menjengkelkan, mungkin seorang yang sangat mementingkan diri, tetapi kamu cuba bertoleransi. A lot of give and take dari pihak kamu. Nah, dia merasakan jika dia bersama dengan cowok lain, cewek lain, tidak ada orang yang akan bertoleransi dengan sikap si dia ini yang mungkin agak menjengkelkan. Tetapi dengan kamu sering-seringan santai. It's okay, mengikuti alur, belayar sahaja. Apa yang dia inginkan, kamu lakukan.
kamu mengikuti rentak si dia. Nah, orang ini bakal agak sukar bertemukan dengan jodoh yang tepat jika dia sudah terbiasa dengan kamu teman-teman ke depannya. Cuba kamu fikirkan, jika kamu seorang yang jujur, tidak mementingkan diri, rendah diri, baik hati, lucu, feminin, bertoleransi, di manakah dia dapat mencari pakej yang lengkap ini? Kamu boleh fikir sendiri teman-teman. Jika dia sudah terbiasa dengan cara kamu fikir dia akan mendapatkan orang lain yang dapat bertoleransi dengan sikap yang menjengkelkan itu? Jika dia seorang yang, mengapa saya gunakan perkataan jengkel? Mungkin orang ini orang yang sedikit difficult. Difficult itu seperti sukar untuk di give and take. Dia ada ketetapan caranya yang tersendiri, ego yang luar biasa, ingin menang sendiri. Kamu lebih mendahulukan dia akan mendahulukan dirinya sendiri. Nah, jikalau kamu pakej yang lengkap di sini, kamu rasa dia bakal bertemu dengan orang lain yang mampu bertoleransi seperti apa yang kamu berikan? Fikirkan ini teman-teman Nah, apatah lagi di sini teman-teman, dia merasakan kamu seorang yang mandiri. Walaupun kamu ada kejujuran dari segi perasaan kamu kepada dia, mungkin kamu sudah mengesahkan perasaan kamu perasaan cinta kamu kepada si dia, tapi kamu tetap fokus kepada perusahaan kamu, perniagaan kamu, pekerjaan kamu. Kamu ada sikap mandiri, lebih berlandaskan cinta ini terhadap keyakinan akan perasaan satu sama lain. Kamu tidak begitu mengekang dia, kamu membiarkan saja mengalir begitu saja. Nah, sikap mandiri kamu ini juga kadang-kalanya membuatkan si egois ini akan sedikit insecure, takut kehilangan kamu, kerana di awal perhubungan, pertemuan yang tidak dijangka, pertemuan yang tidak dirancang, dia cuba mencuri perhatian kamu, cuba mencuri hati kamu. Seiring berjalannya waktu, hati siapa yang dicuri di sini? Dia tidak menyedari teman-teman masih dalam memproseskan perasaan ini, yang sebenarnya ada sisi komitmen dari dia untuk kamu yang tidak dia sedari sendiri. Orang ini saya menangkap energi seseorang yang mencuri hati kamu. Sebenarnya hati dia sudah ditambat oleh kamu, tetapi mungkin dia sendiri belum menyedari yang ada sisi komitmen dari dia untuk kamu. Sesuatu yang belum dia akui. Sudah diakui oleh kamu kamu mengesahkan perasaan kamu kepada dia, tetapi perasaan si dia kepada kamu, dia hanya memendam rasa, belum diakui. It's not being acknowledged dari dia. Agak sukar untuk saya terjemahkan di sini kerana bahasa saya juga teman-teman kadang-kadang tu kucak-kacir Tetapi teman-teman, kamu cuba replay video ini jika saya bergerak ataupun berbicara terlalu cepat. Nah teman-teman, kita sudah melihatkan energi dia, ciri-ciri karakteristik seseorang yang ingin pencuri hati kamu, dan apakah yang mendorong si dia mencuri hati kamu. Nah, di sini menggunakan tarot deck ini teman-teman, apakah yang akan dia lakukan ke depannya? Berlandaskan perasaan ini, apakah yang akan dia lakukan ke depannya? Rencana si dia. Apakah dia akan melakukan sesuatu, melaksanakan sesuatu untuk kamu, berlandaskan perasaan-perasaan yang dia miliki, dorongan-dorongan yang dia miliki terhadap diri kamu Orang ini benar-benar tertarik kepada kamu dan memiliki hati yang sangat besar. Digabungkan dengan kad pertama ini dari simbolnya teman-teman dia memiliki perasaan yang benar-benar dalam untuk kamu. Cuma mungkin beberapa di antara kamu, kita lihatkan kad di tengah ini, sesuatu yang tidak dia duga tiba-tiba hubungan ini sedang jedah. Kerana daripada rencana si dia ingin datang dan pergi, tidak melihatkan kepada sebuah hubungan jangka panjang. Tetapi bermain dengan api jangan bermain dengan api, nanti ada yang terbakar. Nah, ini yang terjadi kepada dia. Hati dia pula berjaya ditambat oleh kamu. Kita lihatkan teman-teman, apakah rencana orang ini ke depannya buat kamu? Berlandaskan perasaan, ketertarikan si dia ini kepada kamu dia berjaya mencuri hati kamu. Nah, kini mungkin beberapa di antara kamu yang bersifat mandiri mungkin tidak begitu mengendahkan dia. Kamu teruskan sahaja dengan pekerjaan kamu, kehidupan kamu, keluarga, anak-anak dan sebagainya. Kita lihatkan rencana banyak kad yang terbuka. Rencana si dia ke depannya berlandaskan perasaan yang dia miliki untuk kamu di sini. Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya? Sesuatu yang ingin dia lakukan untuk kamu ke depannya nanti. Memang sukar untuk mendapatkan jumping card. Kita tarik saja.
Wow, shadow work teman-teman. Mungkin beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang berzodiak Pisces di sini. Ada angka 18, 9, 1. Nah, di sini teman-teman, mungkin angka-angka ini penting buat kamu. Energy the moon. Memang benar apa yang saya rasakan tadi ya. Orang ini banyak merahsiakan dan menyembunyikan segala sesuatu dengan kamu. Di awal hubungan ini dia mungkin bermain-main lagi dengan api itu teman-teman ya. Nanti ada yang terbakar dan hati dia sudah ditambat oleh kamu. Dan kini apa yang dilakukan? Dia cuba menutupi perasaan ini dengan memberikan sebuah perubahan. Manipulasi teman-teman. Dia memberikan perubahan di dalam hubungan ini agar perasaan sebenar dia ini tidak akan ketahuan. Ini yang dilakukan. Kerana apa teman-teman? Ada sisi insecurity dari orang ini. Dia pernah dikecewakan berkali-kali. Banyak kelukaan yang dia pendamkan. Berkali-kali ditinggalkan, dikecewakan di percintaan yang lalu. Membuatkan dia menjadi orang yang tertutup, menjadi orang yang sangat misterius. Nah, apabila dia menyedari ya, baru menyedari mungkin yang dia jatuh hati dengan kamu, apa yang dia lakukan kini dan ke depannya nanti, dia akan membuat sebuah perubahan di dalam hubungan ini. Seperti mungkin mengabaikan kamu, bersikap santai, acuh tak acuh, supaya kamu tidak dapat melihatkan perasaan sebenar yang dia miliki untuk kamu. Seperti saya sebutkan tadi, takut kalah ya. Dia sudah mengetahui yang kamu tulus mencintai, tetapi dia masih cuba memendamkan perasaan ini. Nah, takut nanti kamu akan ketahui perasaan yang dia miliki untuk kamu sebenarnya, maka dia bertindak membuat perubahan di perhubungan ini. Kurangkan pertemuan, kurangkan texting, kurangkan audio call, video call, supaya kamu tidak dapat menangkap sisi sebenar orang ini kepada kamu. Kerana dia takut teman-teman. Nah, di sini banyak ketakutannya. Apakah ini cinta bersegi-segi? Ada penglibatan orang lain? Adakah seseorang yang dia takutkan? Ataupun dia takut dengan perasaannya sendiri yang semakin hari ke depannya ya, seiring terbukanya kad ini semakin stabil, semakin kuat dan perasaan ini semakin mengalir. Kita lihat lagi ya, mungkin kamu berdiri dengan seseorang berzodiak Pisces atau mungkin ini zodiak sign kamu. Eight of Clouds teman-teman, self-victimization. Orang ini seperti main mental victim teman-teman. Saya merasakan ya, beberapa di antara dia cuba bertindak seperti mendapatkan belas kasihan kamu jika kamu sudah tidak mahu lagi ya mengendah orang ini. You are ignoring this person. Apa yang dilakukan adalah cuba mendapatkan belas kasihan kamu. Menggunakan manipulasi, reverse psychology, melakukan sesuatu dengan cara yang sangat baik. Ini juga merupakan perubahan ya daripada energy the moon tadi. Apapun perubahan yang dilakukan, self-victimization, menunjukkan seperti dia adalah mangsa dalam hubungan ini. Dia takut kamu pergi ke hati yang lain, mungkin rapat dengan kawan-kawannya. Dia cuba mendapatkan perhatian kamu dengan mendapatkan belas kasihan dari kamu kepada dia. Kenapa teman-teman? Kerana di sini kamu baik hati. Hati kamu itu lembut. Maka kamu mudah tergoda, termakan dengan apapun perubahan yang dia berikan. Di sini dengan cepat dia akan dapat melembutkan hati kamu dan kamu akan melihatkan seperti dia ini seorang mangsa di dalam hubungan ini dan bakal akan mencari si dia lagi. Nah, ini adalah rencana si dia. Tetapi teman-teman tidak menutup kemungkinannya saat ini dia merasakan begitu tidak yakin akan perasaan yang kamu miliki. Apakah sama ya seperti dulu? Ini card favorite saya ya dari deck ini kerana saya sangat menyukai gambar ini ya. Simple. Hanya gambar sekuntum mawar yang tidak berwarna. Open to anything, itu maksudnya. Take the leap of faith. Orang ini akan mencuba ke depannya dengan kamu. Mengambil risiko, membuka lembaran baru, melihatkan sama ada dia masih berpeluang. Walaupun ya mungkin ya hubungan ini ada yang sedikit berisiko. Nah, di sini teman-teman, sama ada ini zodiak sign kamu atau zodiak sign dia, Pisces ataupun Aquarius yang paling kuat di pembacaan hari ini. Dan kita juga ada zodiak sign yang lain, Gemini, Libra, Aquarius, Gemini, Libra, Aquarius. Teman-teman, saya tidak tergerak untuk membuka banyak tarot deck di sini hari ini ya. Kedepannya nanti berlandaskan perasaan dia, apa yang mendorong dia mencuri hati kamu, saya merasakan orang ini akan hadir kembali di kehidupan kamu
dan ingin membuka lembaran baru. Dan sebelum dia melakukan ini, dia mungkin akan cuba mendapatkan belas kasihan kamu. Nah, playing mental victim ya di sini teman-teman. Self-victimization. Dia cuba mendapatkan perhatian kamu dengan melakukan sedikit perubahan yang agar kamu merasakan kasihan kepada dirinya. Sama ada kamu seorang wanita atau lelaki yang menonton, wanita ini, lelaki ini akan cuba membuatkan kamu lembut kembali, berasa kasihan terhadap dirinya. Bottom of the deck, Seven of Lightning, defense. Wow. Teman-teman, memang benar ya. Mungkin di antara kamu di sini hubungan yang semakin hari semakin berkurangan komunikasinya, tetapi saya melihatkan orang ini seperti cuba mempertahankan posisi dia dengan kamu. Cuba sekurang-kurangnya hubungan yang harmonis, ingin mempertahankan hubungan ini. Dan di sini ada Novice of Lightning, exploration, dan juga ada emotional maturity, Master of Raindrop ataupun King of Cups. Teman-teman, orang ini benar-benar memiliki perasaan yang sangat dalam dengan kamu ya. Seseorang yang matang dari segi usianya, dan ada beberapa ya yang berdiri dengan seorang yang masih muda usianya atau jauh lebih muda dari kamu. Nah, di sini ada beberapa yang usianya sudah agak tua. Perasaan yang dimiliki oleh orang ini kepada kamu teman-teman ya, perasaan yang benar-benar dalam dan besar, dan dia pendamkan. Dia masih ingin explore ya. Saya merasakan ada harap-harap cemas dari perasaan orang ini kepada kamu, dan sepertinya ke depan nanti, walaupun masing-masing mempertahankan ya diri masing-masing di dalam hubungan ini, saya merasakan dia akan cuba berkomunikasi dengan kamu ke depan nanti. Nah, di sini kehadiran Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius. Yang tidak saya lihat di pembacaan hari ini adalah zodiak Capricorn, Taurus, Virgo. Tetapi teman-teman, jangan begitu bergantung ya. Ini hanyalah merupakan zodiak atau energi sahaja. Ke depan nanti teman-teman, saya merasakan dia akan cuba melawan arus, membuka lembaran baru dengan kamu, dan mungkin akan menghantar berita, mungkin membuka blokir, duluan berkomunikasi, dan cuba melihatkan ya, apa kabar kamu sekarang, apakah hubungan ini masih berpeluang, masih berpotensi, dan masih ingin hadir ya di dalam hidup kamu. Kita lihatkan pesanan hati orang ini. Apakah yang ingin, atau lebih tepat lagi teman-teman ya, kata-kata yang tersembunyi di hatinya buat kamu. Kerana ada energi the moon, shadow work teman-teman. Seseorang yang hadir seperti sebuah bayang-bayang di dalam hidup kamu. Nah, kita cuba fokuskan di sini, cuba kupas dengan lebih dalam. Apakah kata-kata tersembunyi yang dimiliki oleh shadow work atau orang yang menghasilkan ya energi moon ini, seseorang yang menyembunyikan segala sesuatu ya. Ada sesuatu yang dia sembunyikan, dan kita cuba kupas dengan lebih dalam lagi kata-kata yang tersembunyi yang harus kamu dengarkan dari hatinya. I don't know what come next. Nah, orang ini tidak berencana teman-teman. Walaupun ada keinginan untuk membuka lembaran baru, dia tidak begitu tahu ya, tidak begitu pasti akan rencananya. Atau sekurang-kurangnya, jika dia mendatangi kamu membuka lembaran baru, mungkin duluan berkomunikasi membuka blokir, dia seperti tidak pasti ya, berlandaskan rencana si dia ini, apakah yang bakal berlaku kemudiannya. Contohnya, jika dia mulai membuka blokir, berkomunikasi dengan kamu, mendatangi kamu, dia tidak pasti, seperti ada risiko yang perlu dia ambil ya. Apa yang bakal berlaku berlandaskan tindakan ini. I want you so badly teman-teman. Kamu faham di sini ya, begitu menginginkan kamu. Orang ini benar-benar mempunyai hasrat yang besar, dan berlandaskan perkataan di kad ini, benar-benar menginginkan kamu saat ini. Pencuri siapa? Ini dia, si pencuri hatimu yang benar-benar menginginkan diri kamu saat ini. I want you so badly, begitu menginginkan kamu. Dan kita akan lihat lagi ya, kata-kata tersembunyi dari orang yang shadow work ini ya. I don't know how to feel. Ada kalanya teman-teman, dia bingung, dia tidak pasti bagaimanakah perasaannya. Nah, ini yang saya sebutkan awal tadi. Jangan bermain dengan api, nanti ada yang terbakar. Pada mulanya ingin berhibur, bersuka-suka dengan kamu, melihatkan diri kamu begitu menarik ya. Dia cuba mencuri hati kamu. Nah, akhirnya apabila dia sudah memproses perasaan ini, I don't know how to feel. Dia bingung dengan perasaannya sendiri.
bingung yang dia mungkin tidak menyedari dan dia sudah jatuh cinta dengan kamu yang hatinya berjaya ditambat oleh kamu. Ini yang saya sebutkan dari awal pembacaan hari ini ya. Perasaan yang membuatkan dia masih berproses, bingung, dia tidak tahu sebenarnya teman-teman yang hatinya sudah ditambat oleh kamu. Dia bingung dengan perasaan ini ya, apatah lagi jika mungkin ada cinta yang bersegi-segi di sini, mungkin kamu pasangan orang, maka agak sukar untuk dia menerima ya hakikat yang dia mungkin jatuh cinta dengan kamu. Itu contoh teman-teman. Kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan masing-masing ya. Nah, di sini I am not over you. Saya belum selesai dengan kamu di sini teman-teman. I am not over you. Saya belum selesai dengan kamu di sini. Maksudnya this is not over ya. Game belum over teman-teman. Game not over yet. Kedepan nanti dia akan melawan arus. Walaupun mungkin hubungan ini berisiko, kedepannya nanti dia akan meneruskan. Setelah berproses, menyedari yang dia berkomitmen dengan kamu dari segi hatinya, dia akan meneruskan usaha ini. Mungkin ya, terus-terusan hadir di kehidupan kamu sehinggalah dia menua dengan kamu suatu hari nanti. I have trouble with intimacy. Nah, ini yang saya maksudkan tadi. Seseorang yang agak tertutup. Dia sukar mengekspresikan perasaannya, apatah lagi untuk sharing ya, perasaan bermesra-mesraan dengan kamu di sini. Dia ada masalah ini untuk mengekspresikan. Kemahuan dia ini besar teman-teman, tetapi untuk mengekspresikannya dia mengalami kesukaran. Seseorang yang tertutup ya, banyak terluka. Dia ingin mengekspresikan perasaan ini tetapi tidak tahu caranya. Kamu lihat ya, I want you so badly, dan di bawahnya saya begitu menginginkan kamu, tetapi ada masalah untuk mengekspresikan kemesraan dia dengan kamu. Jelas teman-teman ya. I don't know what come next. Saya tidak pasti apa yang bakal berlaku nanti, tetapi I am not over you. Tetapi permainan ini belum selesai. Dia belum selesai dengan kamu. Dia tidak tahu bagaimana untuk memproseskan perasaan ini. Kerana apa? I admire you. Nah, ini adalah kata-kata tersembunyi oleh pencuri ini. Seseorang yang berjaya atau mencuri hati kamu. Orang ini memuja kamu teman-teman. I don't know how to feel. Dia masih berproses, tapi ada sisi komitmen dari hati orang ini kepada kamu ya, berlandaskan simbol jangkar ini. Mengapa? I admire you. Saya memuja kamu. Jelas teman-teman ya, sangat sinkron dengan pembukaan kad-kad. I wish we could go back. Alangkah baiknya teman-teman jika diberikan peluang sekali lagi, boleh kembali ke masa lalu bersama dengan kamu. Starting all over again. Maksudnya memulai kembali hubungan ini. Mungkin ada yang salah faham, berselisihan ya, ataupun ada pertengkaran. Dan dia seperti ingin mencari peluang agar dapat memulakan sesuatu yang baru dengan kamu. I wish we could go back. Kembali ke waktu yang di permulaan, seperti Cut the Fool ini ya, membuka lembaran baru. Baik teman-teman, saya harap pembacaan hari ini dengan jelas menunjukkan siapakah pencuri ini yang mencuri hati kamu. Nah, yang tidak dia duga adalah hatinya kemudiannya berjaya ditambat oleh kamu. Maka teman-teman jangan bermain dengan api, nanti akan ada yang terbakar. Baik teman-teman, inisial yang hadir di pembacaan hari ini, kita ada N Norway, K Kilo, P Papa. Sepertinya masih ada ya seseorang yang menyembunyikan perasaan dia, perasaan sebenarnya yang dia miliki untuk kamu ya. V Victor, G Golf, mungkin takut untuk mengutarakan perasaan sebenarnya. Begitu teman-teman ya, masih melihatkan peluang ke depan. Apabila dia bersedia nanti, dia mungkin akan mengungkapkan perasaan ini. U Uniform, A Alpha. Wah, ada perkataan gua di sini teman-teman ya. Mungkin orang ini sangat suka pergi hiking, seseorang yang berjiwa petualangan ya. Mungkin suka pergi ke kawasan-kawasan yang penuh dengan gua-gua, suka duduk di dalam gua bertapa teman-teman. Seorang penyendiri begitu ya, ada perkataan gua di sini. Gua di sini di Malaysia dikatakan cave teman-teman ya. Saya tidak tahu perkataan yang tepat di Indonesia, tapi mungkin seseorang yang sangat suka hiking ya. Ada W, D Delta dan F Foxtrot. Baik teman-teman, saya ulangi. N, K, P, V, G, U, A, W, D dan F. Teman-teman, ini saja inisial yang hadir. Jika tidak ada inisialnya, tidak perlu sedih.
lihatkan kepada gambaran yang secara keseluruhan. Apakah pembacaan ini bergema di hati kamu? Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.